أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ДӀадахача дарсашка вай дукха белгалдаьдар таьзет даа хӀама даарий хьукам. Васкет дича цунна долаш дола хьукам а, къаьстта ШафиӀий мазхӀабагахьа а, Хьанафий мазхӀабагахьа а, Малик мазхӀабагахьа а, Ахьмад мазхӀабагахьа, ражихь долаш дола къовл цу диъ мазхӀабагахьа, кхоалагӀа дакъа дар из васкет чакхдаккхар Даьла парз долаш дар. ХӀана аьлча, из васкет сахьихь дар, а сахьихь хинначул тӀехьагӀа чакхдаккхар парз да. А бакъда сахьихь да, чакхдаккхар парз да, карахӀат хьукам дӀадалац цох яхар, из фасид къовл да. Белгалдаьдар вай. ШоллагӀа, тӀехьа белха вӀашагӀкхийттача кхалнаха яа хӀама кийчъяр хьарам да. ХӀана, тӀехьа белхара пайхамара наӀалт кхайкадаьд, из доккха да. Царна моттиг кийчъяр доккха да, Ӏоховшабар доккха да, царна гӀо дар доккха да. КхоалагӀа, тӀехьа белхаш бола кхалнах боацаш, духхьал кхалнах вӀашагӀтеха Ӏоховшабар карахӀат да аьннадар вай имам ШафиӀий мазхӀабагахьа къаьстта, хӀана аьлча, тӀехьагӀа имам ШафиӀий цу умматашта даьдар, أكره المآتم аьннадар цо. Кхалнах вӀашагӀтеха Ӏоховшабар кодаме, цу белха раьза вац цо, карахӀат да из яха маӀан доагӀар, тӀаккха царна яа хӀама кийчъяр карахӀат хул. Иштта карахӀат да моллагӀа цхьа нияхьат даккха хургдий хьогӀ аьнна хеташ дола дакъа да, моттийта вӀашагӀкхетара, ца воалаш вӀашагӀкхетара, е када аьнна вӀашагӀкхетара, цу моча моттиге уж карахӀат доакъаш тӀакхир дакъа дар. Цу тӀа хьора уж фукъахӀаша яхаш дола дакъа карахӀат да вӀашагӀкхетар, яа хӀама яар яхаш дола. А из хӀамаш доацаш а доацаш, Даьла хьоахаве нах вӀашагӀтохар а, цу метташка веннача сага сагӀа ле аьнна нах вӀашагӀтохар а, хьабаьхкача хьаьшашта даа хӀама далар, из ший аслаш дусаш да, цун аслу истихьбаб да, суннат да. ШафиӀий мазхӀабо чӀоагӀдер из да, Малик мазхӀабо чӀоагӀдер къаьстта сарахьатан хьаьнна цхьа белгалдаьр из да, Хьанафий мазхӀабагахьа ражихь дар из да, Ахьмад мазхӀабагахьа хьадеча къамаьло ражихь долга из долга хьахайтад аьнна. Цу белхагахьа дарсаш белгалдаьдар дӀаяхача урокахьа, иштта цун керттера жоп из да цун. Иштта из хаттар даим вай мехка юкъе долаш, вай гӀалгӀай къамо иман дилла, вай Ӏаламнах дӀаболабелча, вай мехка, вай мехка хилалехь нохчий мехка, цига хилалехь сийлий мехка, цига хилалехь Ӏарбий мехка, Ӏаламнах даим, ахӀлу суннах болаш бола Ӏаламнах, да, ахӀлу бидӀа болаш бараш а, да, жахӀил бараш бараш а, да, шоай цхьа политика чакхъяьха, цар дувцача къамаьла кӀатбацар. Амма бакъда, Даьлах кхерар долаш, цӀена никъ хьабахьаш боагӀаш бола ахӀлу сунна бола Ӏаламнах, царна юкъе из хаттар хьаотташ, уж Ӏаламнах башха болаш, цхьацца дола дакъа тӀа барт товш, вож дакъаш башха болаш, иштта лаьтта дола доакъаш тӀакхир дакъа да из. Цудухьа вай мехка из хьалхагӀа из эттача хана, дӀадаха бӀаьшере, 20-й век оал-кх вай цох, цу юкъе, цу хана чухь. Из хаттар эттад, цу хана вай хинна болаш бола Ӏаламнаха, боккхагӀа Ӏаламнаха волаш вар Эки Ӏумар яхаш. Кормсовхозе, цу метташка ваьхар из, 1910 год Ӏаваьвар из, 1998 году валар из. Цу заман чухь боккхагӀа Ӏаламнахах Саьлмарз Махьмад вар, Чоалхара-Хьажий Хьусен вар, Ахлой Ӏусман вар, дӀа БӀархой Ӏусман вар, ПилгӀангюртара ПхьаькъонгӀа Исраил молла, кхыбараш, кхыбараш, Яндарера Абу-Езид молла, дуккха уж Ӏаламнах болаш зама я-кх, вот цу заман чухь из хаттар нийсденна, таьзет вагӀар карахӀат да, карахӀат дац, таьзет вагӀа мег, цига яа хӀама ца юи кхаь ден, кхаь бус, яа хӀама яа мег яхаш, цу кхаь хаттара башха баьнна хиннабар уж. Цу метташка лаьца цхьа рисалат даьдар цу Ӏумара. Из рисалат дӀа а даь, ялх-ворхӀ страница йолаш рисалат дӀа а даь, жай дӀа а даь, из таьзет даа хӀама даарий хьукам белгалдеш. Цу заман чухь хинна болаш бола Ӏаламнахага дӀахьекхадар цо из. Хьажал, ер болх яхар аз, оаш фу йоах укх хӀамах? Саьлмарзий Махьмади, Оздой, Наьсаре хинна воккха Ӏалам саг вар чӀоагӀа. Чоалхара-Хьажий Хьусени, дӀа Наьсарера хинна йовлой, цига имамал лаьтта. Даьлах кхерар чӀоагӀа долаш а, дунен белхагахьа гахьа дулла доацаш а, амар-нахӀи дӀаалара, из мел чӀоагӀа лаьтта хӀара сага хов. Цо а, царел воккха волаш вар Патийнаькъан СаӀад молла яхаш, цо а, Яндарера ИбрахӀим молла а, Наьсарера ИбрахӀим молла а, Яндарера Абу-Езид молла, цу пхе Ӏалам саго кхы а кулг яздаь цу Ӏумара яхачо, вот цу ялх саго баь болх хул из тӀаккха. ТӀаккха из рисалат да, из рисалат долаш да, цу Ӏумара ше Ӏояздаь рукопись йолаш я, вот цу тӀара Из белгалдергда, из дашаргда вай тахан, цу Ӏумара яздаь рисалат, из Ӏодоашаш, цо яхаш долаш дола хьукам тахан наха белгалдергда вай цох. Цо йоах: بسم الله الرحمن الرحيم. ХӀанз йоах, Ӏодеш мел дараш Ӏумара къамаьл да, да, цхьацца цо Ӏохьоахадаь жай из, малагӀа жай да, да, цо хьоахаваь имам из малув кӀезига белгалдаккхар мел доацар. Ӏумара йоах, Дала къахетам болба цох: بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إن في إطعام المعزين اختلف فيه الأئمة, йоах Ӏумара, Дала къахетам болба цох, таьзета даа хӀама дуадара Ӏаламнах башха баьннаб. Ал-аимма яхараш жопан дай болаш, дина дай болаш, мазхӀаба дай болаш бола имамаш ба уж. فبعضهم يعدونه بدعة غير مستحبة. Цхьаболчар суннат дац, бидӀат да, бидӀат яхар, хӀанз укхо хьакхоллаш яр термин вай ШафиӀий мазхӀаба Ӏоболхачар белгалъяь, бидӀат пхи хьукам декъалуш да. Пайхамара заман чухь Ӏо бух болаш бале, хаьдда цу тайпара сурт хинна доацаш дола хӀама пхи хьукам хьаотташ да. Парзи, хьарами, суннати, карахӀати, мубахь яхаш, цу тӀа дегӀа да цо из. Цудухьа хьарамчох мара алац, тувлабенна наькъа мара бидӀат алац яхаш дегӀача, суннат дац, карахӀат да аьннараш ба. ХӀана? لقول جرير. Жарир ибн ӀабдуллахӀ аль-Бажали яхаш сахьаби вар-кх, цун цӀерагӀа хьадоагӀаш къамаьл дар, вай даьша дар из къамаьл. كنا نعد الاجتماع إلى أهل الميت وصنعهم الطعام من النياحة. Саг венначул тӀехьагӀа вӀашагӀкхийтта Ӏохайна вагӀар а, цига яа хӀамаш кийчъяр а, цох тӀехьавелхарах лоархӀар оаха Элчан асхьабех цхьан тоабано, цига хулаш бола бехк даьр, тӀехьавелхар бехк санна хургбий хьох, аьнна, оттадора оаха, цох лоралуш дар тхо яха маӀан да цун. Вот цу тӀа дегӀа да цар. وبعضهم الآخر يجوزونه, амма бакъда шоллагӀа болча Ӏаламнаха могадду из. ورجحه ابن حجر الهيتمي في تحفة المحتاج. Ибн Хьажар аль-ХӀайтамичо Тухьфатул-Мухьтаж яхаш дола жай имам ШафиӀий мазхӀабагахьа Ӏумдат долаш, жоп цу тӀа соцаш дола жай да из. Цу чу, йоах Ӏумара, цу чу из жоп товладаьд Ибн Хьажар аль-ХӀайтамичо. Хьал Ибн Хьажар аль-ХӀайтамичо Тухьфатул-Мухьтажа чу таьзета даа хӀама даар суннат да, тхьовра вай Ӏодийца наькъаш дӀадаьнначул тӀехьагӀа яхаш дола жоп, как ШафиӀий мазхӀаб раджихь даьд Ибн Хьажара, йоах Ӏумара. ولكل من أهل الخلاف دليله ولمقتديهم سبيله. ХӀара, цу хӀара жоп хьаийцачун никъ а ба, шоай далил да, шоай бух а ба, царна тӀехьа товшар никъ ба. Хьажал, даим вай наха белгалдоахаш, вай дӀабахьа безаш бола никъ ба укхо хьаяхар. Хьал Ӏаламнах башха баьнна хаттар да, суннат дац, карахӀат да, цу дешаш бакъахьа да яха Ӏаламнах ба, цар бух а ба, царна тӀехьа болчарна из лелабе никъ болаш ба, йоах Ӏумара. ШоллагӀа из карахӀат дац, из суннат да, из маьл болаш да яхаш бола Ӏаламнах ба, цар бух а ба, царна тӀехьа болчарна никъ а ба, дӀахо эгӀа-эгӀа дӀа-хьа болчарна никъ бац тӀаккха, яха маӀан хьадоагӀа. ТӀаккха وعبارة ابن حجر في التحفة ما نصه. Ва Тухьфата чу Ибн Хьажара хьадаь къамаьл аз хӀанз Ӏодешаргда хьона, йоах Ӏумара, цох хьахов хьона Ибн Хьажара из раджихь дерг таьзета даа хӀама даар. Ибн Хьажара йоах, رحمه الله: وما اعتيد من جعل أهل الميت طعاما ليدعوا الناس عليه بدعة مكروهة كإجابتهم لذلك. Нах Ӏадат даь леладеш дола хӀама дий, йоах. Даа хӀама веннача, саг венначул тӀехьагӀа цун цӀегӀарча наха даа хӀама кийчъе, нах хьабех, царга яа хӀама юийта. Из карахӀат да. Цига дӀавахар карахӀат долаш санна. Из болх хьабар карахӀат да, цу метташка дӀавахар карахӀат да. ХӀана? لما صح عن جرير. Тхьовра вийца ӀабдуллахӀ бин Жарир яхаш вола сахьабечун цӀерагӀа сахьихь долаш къамаьл хьадоагӀа: كنا نعد الاجتماع إلى أهل الميت وصنعهم الطعام من النياحة. Саг венначул тӀехьагӀа цу метташка вӀашагӀкхийтта Ӏохайша дагӀаре, цу метташка яа хӀамаш кийчъяре, тӀехьавелхарах лоархӀар оаха Элчан асхьабех цхьан тоабано, яхаш дола къамаьл да из. ТӀаккха йоах Ибн Хьажар аль-ХӀайтамичо, رحمه الله: ووجه عده من النياحة ما فيه من شدة الاهتمام بأمر الحزن. Сенна да из карахӀат, вот карахӀат да оалаш хилча, хьукам деш хилча, хӀанз цу асхьабех цхьан тоабано леладаь, цар яхача хӀаман, цар уйла саца долча хӀаман, вот из основани оттаяь, Ӏиллат хьадаккха ма дезий цунна, хӀана аьлча цу Ӏиллата тӀа ма дий хьукам. Бахьан фуд цун, сенна яхар оаха из карахӀат да? Яхар оаха из карахӀат да, Йо, укхо хӀана аьнначул тӀехьагӀа, гӀайгӀа сов яхар яха дакъа цунгахь чудоаландаь. ومن ثم, из гӀайгӀа сов яхар яхаш дола дакъа цунгахь чудоаландаь, كره اجتماع أهل الميت ليقصد بالعزاء. Моттиг кийчъяь валле, ахьам юаш беце а, кодам бе нах хьатӀахургболаш моттиг кийчъяь багӀар карахӀат хул цу тӀехьа. قال الأئمة, Ӏаламнаха йоах, имамаша йоах, вай мазхӀабах болаш бола, Ибн Хьаджара къамаьл да ер Ӏамал дар. بل ينبغي, суннат да, أن ينصرفوا في حوائجهم, шоай гӀулакхашка дӀа-хьа гӀо. Хьал, ينبغي аьлар, шин маӀанга леладу вай. يجب, يستحب. Парз да, суннат да. Из Ӏахар хьарам ца хилча дӀавахар парз мичад хьона? Ӏахар карахӀат хилча дӀавахар суннат да. ينبغي аьлча суннат да оал вай цох. Шоай гӀулакха дӀа-хьа гӀоргба уж, дакъа дӀаделла ма даьллинга, فمن صادفهم عزاهم, дӀатӀакхийттачо кодам бергба цар. Цига йоах Ибн Хьаджара: وأخذ جمع من هذا. Ер кодаме моттиг кийчъяь Ӏохайна вагӀар карахӀат хул, хӀана аьлча дӀа شدة الاهتمام بأمر الحزن, гӀайгӀа сов йоах цо яхаш дола Ӏиллат цунна доландаь, яхаш дола жоп тӀара. Кхы: ومن بطلان الوصية بالمكروه, карахӀат долаш дола хӀама де аьнна, ший зат карахӀат долаш дола хӀама де аьнна васкет дича, из васкет чакхдалац яхаш долчогӀа. Цу шин хӀамах хьаийца. Йоах цхьан тоабано: بطلانها بإطعام المعزين. ТӀаккха таьзет хьабаьхкача наха даа хӀама дуа делаш аьнна веннача саго васкет даь хинна хуле, из васкет чакхдоаккхаргдац. Йоах цхьан тоабано: لكراهته, хӀана аьлча карахӀат да царна яа хӀама кийчъяр, санна да из карахӀат. لأنه متضمن للجلوس, из яа хӀама Ӏохайша да, таьзет Ӏохар яхаш дола маӀан ма хулий цох. А таьзет Ӏохар карахӀат ма дарий? КарахӀат дола хӀама деш чакх мишта доалар васкет? Цу тӀа дегӀа. Цу тӀа дегӀа. وزيادة, кхы а сов ле цунга, кхы а яа хӀама яр да цунга. وبه صرح في الأنوار. Анвар яхача жайна чу васкет чакхдоаккхаргдац аьнна хьааьннад цо, йоах. Кхы а тӀатехад цо, نعم, йоах цо Анвар, صاحب الأنوار йоах, إن فعل لأهل الميت مع العلم بأنهم يطعمون من حضرهم لم يكره. Амма бакъда, йоах, дӀа лоалахошта, гаргарча наха, хьачубаьхкача наха яа хӀама кийчъяь, цу цӀен нахага яа хӀама яйтар суннат ма дарий. Но хьачубаьхкача наха юаргйолга ховш а царна кийчъяь аьнна новкъа дац. ТӀаккха йоах Ибн Хьаджара: وفيه نظر. Из Ӏодийца жоп фасид жоп да. أي في مأخوذ القول نظر. Хьажал, وفيه نظر вай ма аьллингехьа, имам ШафиӀий мазхӀабагахьа къаьстта цун маӀан да: هذا القول صائب ليس فيه من الاحتمال شيء. Хьалха Ӏодийца къовл цхьаккха бух болаш къовл дац, фасид къовл да яха маӀан хьадоал цун. ХӀана доал цун из? Цкъа латта карахӀат дола хӀама де аьнна васкет деш, васкет чакхдоалаш ма дий. Да. ШоллагӀа, яа хӀама яа васкет хьона даьд аьнна, таьзет Ӏохар чудоагӀаш дацар цу чу. Даже карахӀат дар чакхдалац аьнна ӀотӀаехаш тӀаккха кхыметтел. Йоах цо, цудухьа из къовл васкет дича васкет чакхдоаккхаргдац яхаш дола къовл-м фасид къовл да, дайха къамаьл да. ودعوى ذلك التضمن ممنوع. Из таьзет Ӏохар чу ма доагӀий цу чу яхаш дола вопрос оттац цига. ТӀаккха цудухьа йоах Ибн Хьаджара: ومن ثم, хьал из къовл фасид доландаь, из васкет чакхдаккхар парз доландаь, из таьзет Ӏохар чудоагӀа, даа хӀама даа Ӏохайча яхар цу чу доацандаь, خالف ذلك بعضهم فأفتى بصحة الوصية بإطعام المعزين وأنه ينفذ من الثلث فبالغ فنقله عن الأئمة. Цудухьа шоллагӀа болча Ӏаламнаха йоах, хьал, Ӏаламнаха ши тоаба хьамийцай цо. Васкет чакхдоаккхаргдац яхаш тоабано дийцар фасид къамаьл дар хьона, бух боаца къамаьл дар хьона, из бух боацаш къамаьл доландаь, фасид къамаьл, дайха къамаьл доландаь, шоллагӀа болча Ӏаламнаха аьннадар хьона вай, фу? Из васкет чакхдоаккхаргда. Из васкет сахьихь да. Из кхоалагӀа дакъа тӀара чакхдаккха парз да, хьалха дӀабахача имамаша из йоахар укх хаттара. Хьал, فنقله عن الأئمة. أي أئمة الشافعية, ШафиӀий мазхӀабах ӀобоагӀаш бола боккхача имамаша ер йоахар. ХӀана ал, للعهد الخارجي да вай. ТӀаккха йоах Ибн Хьаджара: وعليه فالتقييد باليوم والليلة في كلامهم لعله للأفضل فيسن فعلهم أطعموا من حضرهم من المعزين أم لا ما داموا مجتمعين ومشغولين لا لشدة الاهتمام بأمر الحزن. Цудухьа цу фукъахӀаша деш дола къамаьл дар, йоах Ибн Хьаджара. Да, саг венначул тӀехьагӀа лоалахошта, гаргарча наха хьачубаьхка, юртарча наха хьачубаьхка коа, царна яа хӀама кийчъеш, царга хьажар суннат да, денни бусси аьннадар цига. ДезагӀа дола дакъа да хьона цар дийцар, йоах цо. Васкет даьд, йоах, кхаь ден кхаь бус сагӀа ле, ворхӀ ден ворхӀ бус сагӀа ле, аьнна. Царна хьачу а баьхка, цар гӀулакхага хьожа а хьожаш, царна яа хӀама кийчъеш бахкар суннат да хьона царна, уж вӀашагӀкхийтта моаршал хинна мел багӀаш йолча заман чухь. Кад аьнна вӀашагӀкхийтта боацаш хьажал. ХӀана аьлча кад аьнна вӀашагӀкхийта-м цу метташка карахӀат хӀама ма дий хьа из, царна яа хӀама кийчъяр карахӀат хул хьа, цига дӀавахар карахӀат хул, лакхе Ӏа аьннадар цо из. Ши хаттар долга хьахайтад укхо из тӀаккха. Када вӀашагӀкхетари, кхыча хӀаман вӀашагӀкхетари. أقول, йоах Ӏумара, хӀанз Ибн Хьажара къамаьл чакхдаьлар. ХӀанз Ӏумара йоах. فقول ابن حجر, Ибн Хьажар ал-ХӀайтамечо даь къамаьл дар, йоах, Тухьфата чу. ووجه عده من النياحة ما فيه من شدة الاهتمام بأمر الحزن. Из карахӀат хилара болх фу бар аьнначул тӀехьагӀа цунгахь доаллаш доаца маӀан бахьан долаш дар. МалагӀа маӀан дар из? Кадар цунгахь далар. Из кадар гӀайгӀа сов яхар цунгахь хилар. Из оагӀон тӀа вӀашагӀкхетар. ХӀана? لمخالفته لقول الأئمة. КарахӀат хул из, хӀана аьлча хьалха дӀабахача имамий къамаьла духьал да из. Фу дар цар къамаьл? Ер дар-кх: وكره اجتماع أهل الميت ليقصد بالعزاء بل ينبغي أن ينصرفوا في حوائجهم فمن صادفهم عزاهم. Цудухьа карахӀат да кодаме, шоаш кодам бе нах хьатӀаухаргболаш моттиг кийчъяь Ӏохайша багӀар, шоай гӀулакха дӀа-хьа гӀоргба уж, духьал кхыча кодам бергболаш яхаш да. فيكون, цар деш дола къамаьл хул, لتخفيف الحزن, из гӀайгӀа совйоаккхаргйоацаш, наоборот, гӀайгӀа дӀаяйяргйолаш да из. فيرجع أصل الكراهة إلى ذلك المخالفة. Вот цу мухалафата тӀа да из вай карахӀат тӀаккха. ХӀана аьлча цу аимматий къамаьла мухалафа йоландаь аьннадар из Ибн Хьажара карахӀат да, йоах цо. ТӀаккха فتزول الكراهة إذا لم يكن في الاجتماع شدة الاهتمام بأمر الحزن. ТӀаккха карахӀат яхаш дола хьукам латтац хьа, из вӀашагӀкхетар кад аьнна вӀашагӀкхийтта беце, йоах Ӏумара. Хьахов вайна из, йоах цо, كما يفهم من قوله لا لشدة الاهتمام بأمر الحزن. Кад аьнна вӀашагӀкхийтта боацаш, тӀаккха кхыча балха вӀашагӀкхийтта боахкача хана-м кхаь ден кхаь бус боахке, ворхӀ ден ворхӀ бус боахке, царга хьажар, царна гӀулакх дар суннат да хьона яхача къамаьло хьахайтад, уж вӀашагӀкхетар шин тайпара долга, йоах Ӏумара. بل لأمر, кхыча балха вӀашагӀкхийтта ба уж. МалагӀа болх ба уж? من التسلية, геттара кадаш, саготдеш болаш хана дӀа коа ваха, шин дийнахьа, кхаь дийнахьа царна кодам бе, яа хӀама кийчъе, уж хьаста, царга сабар дайта суннат дарий хьона, дар, цох таслият оал вай. Цу балха вӀашагӀкхийтта ба. Е кадаш бац шоаш, التصدق على الميت, шоаш яа хӀама кийчъяь венна сага сагӀа ле боахк. Ва цу муш метташка чудоагӀаш из карахӀат яхаш дола хьукам латташ дац хьона вай мазхӀабагахь, йоах Ӏумара, والله أعلم، كما قاله في حاشية الرشيدي. Хьашияту Рашиди яха жай да. Из малагӀа да? نهاية المحتاج بشرح المنهاج لشمس الدين الرملي яхача вай имам Рамалечун жай да-кх, имам Нававийчун Минхьажа теха шархь, Тухьфати, Нихьаяти, цхьатарра латташ да мазхӀаб ши жай да-кх из. Цу Нихьаята теха шархь да из, Шихьабуддин Ахьмад ар-Рашиди яхаш воккха ШафиӀий мазхӀаба факъихӀ волаш, 1096 году венна имам ва из. Вот цу чу цо йоах: الكراهة تزول بأدنى سبب بخلاف الحرمة. Хьарам яхаш дола хьукам дӀадалац цун. ХӀана? Хьарам хьукам хаьдда далил долаш соцадаь да, но карахӀат яхар зӀамига цхьаькха бахьан нийсдолаш дӀадоал. Хьал из карахӀат хилара бахьан ма дарий, кадар цо совдоахандаь. Из цунгахь деце, дац хьона цунгахь карахӀат яхаш дола хӀама, яхаш дола хьукам хьаоал цунга. ТӀаккха йоах Ӏумара: أقول هذه المخالفة, тхьовра цо карахӀат да аьннадар Ибн Хьажара, из яа хӀама кийчъяр, дӀа цу имамаша даьча къамаьла духьал доландаь. Цу имамаша аьннадар кодам бе Ӏохайна вагӀар карахӀат да. ТӀаккха яа хӀама бе Ӏохайча, цунна духьал яр хул хьо. Яъни из царна духьало ярий. واشتداد الاهتمام بأمر الحزن المستلزمان للكراهة حاصلان بدون الجمع للإطعام باجتماع أهل الميت وتهيئتهم مكانا ليجلس المعزون. Е карахӀат яхаш дола хӀама, е гӀайгӀа сов яхар хӀама, хӀама хулий, йоах Ӏумара, валлахӀи, яа хӀама ца йий, кодаме вӀашагӀкхийтта моттиг кийчъяь Ӏохайна вагӀар. Хьал? Вай Ингушете мел йолча метташка 99% из яа хӀама харцахьа да яхар, кхаь ден кхаь бус кодам лорабеш нах хьатӀаухаш багӀаш хул. Хулий? Хул. Саг дӀа ма веллинге дӀаваха веза яхараш дий, хьа а баьхкий, цу коа кодам бе, багӀа-багӀа, ах сахьата багӀий дӀаболх. Значит, кхаь ден кхаь бус машхул йолаш латтар да цар наӀараш хьайийлла, кодам латтар да, газ хьан шин саго духаргдац. Из яа хӀама Ӏа вӀалла ца юий, йоах Ӏумара. Вот из ма дий из эггара хьалха латташ йола моттиг. Деллахь, цу веннача сага بحيث يعدونها تسلية وتخفيفا للحزن. Да, гӀайгӀа яйяра да оаха яхаш. Вот, цига хьахулаш ма дий хьона из, йоах цо. Цудухьа из карахӀат да яхача дегӀача хьо кодам бе вӀашагӀкхетаре, яа хӀама яа вӀашагӀкхетаре, из хьатар да, но амма бакъда ер кад вӀашагӀкхийчоа мара дац хьона, ер кад доацаш, сагӀа дала вӀашагӀкхийчоа, васкет даьчоа васкет чакхдаккхар парз долаш, вокхун суннат да хьона яхаш дола болх хьабир Ӏумара. ТӀаккха йоах Ӏумара: أقول, аз йоах, فنظريته لأخذ الجمع. Тхьовра из васкет чакхдоаккхаргдац яхаш дола цу тоабано хьаийца жоп фасид да аьнна, из цо юхадаккхар вий. ومردوديته للدعوى المذكورة, цар таьзет Ӏохарча ма доагӀий цу чу тӀаккха яхаш дола къамаьл цо юхадаккхар вий. وإيراد العلة لهما إفتاء البعض بصحة الوصية بالإطعام. Цул тӀехьагӀа Ӏиллат доаладаьдар-кх цо. ХӀана аьлча шоллагӀа йолча тоабано из васкет чакхдаккха деза йоах яхаш дола цу кхаь хӀамано юшӀиро хьахайт, إشعارا بينا, белггала хьахайт фу, أن الراجح عنده ما أفتى به البعض منطوقا ومفهوما. Цу васкет чакхдаккхар парз да, васкет сахьихь да яхаш дола тоаба, вот цун жоп Ибн Хьаджара хьаийцарга хьахов, укх жайна тӀа мел хьажача сага. Укхун дешаш хьахайт, из цо хьалуш маӀано хьахайт хьона, йоах Ӏумара. ВаллахӀи, зӀамига дешарах кхеташ волча сага хьахов Ибн Хьаджара Тухьфата чу васкет чакхдаккхар парз да ШафиӀий мазхӀабагахь аьннарг, йоах цо. Цхьа Ибн Хьаджар вац из аьннар вай мазхӀабагахь. ووافقه الزيادي. ХӀа, аз-Зайяди яхар воккха имам ва. Из малув? الإمام العلامة الحجة المحقق في المذهب الشافعي волаш, رئيس العلماء بمصر. Ший заман чухь Мисре мел болча Ӏаламнаха хьал, цу Мисре диъ мазхӀабагахь боккха Ӏаламнах баьгӀаб, цу диъ мазхӀабий Ӏаламнех керта цар харжа воккхагӀвар волаш, الشيخ نور الدين علي بن يحيى الزيادي яхаш вола Ӏалам саг ва из. Е Шихьабуддин Рамалечун мутаӀаллим, цул тӀехьа Шамсуддин Рамалечун мутаӀаллим хинна саг ва, 1024 году веннав из. Вот цу Ибн Хьаджар Рамалечун цар заман чухь нийсбенначарех ва ер. Цо йоах: إذا جمع الناس وجمع المعزين وأهل القرية في بيت الميت. Нах а кодаме хьабаьхка, нах а дӀа саг веннача сага коа хьа вӀашагӀтеха-тохе, йоах. وما أضيف من مال موصى به من جاء للتعزية فحلال لا شبهة فيه ولا حرمة. ТӀаккха цу кодаме хьабаьхкача наха даа хӀама ле, сагӀа ле аьнна, цо васкет даь долаш дола боахам а, цу таьзета хьабаьхкачар цар загӀа хьаденна долаш дола хӀама а, цу таьзета дӀадахийта мегаш да. Цунна цхьаккха а хьарам хӀама га дац, цунгахь цхьаккха шубхӀат яц цунгахь. سواء كان للميت أيتام أم لا. Цу веннача сага бой дале а, деце а. Цу веннача сага бой дале а, деце а, цо васкет даь дале, цу васкетах хьадоагӀаш дола дакъа чура хӀама дӀадахийта мегаш хилар валлахӀи шубхӀат дац. وإلا لم يوص الميت, а веннача саго васкет даь деце, وكان له أيتام, бой дале, كان ذلك حراما إن كان من رأس التركة. Цу боахама бекъалехь цу веннача сага боахама тӀара из дале хьарам да. وإن كان من نصيب الكاملين من الورثة ففيه ذلك التفصيل. Но амма бакъда бой рузкъа тӀара дац. Кхийна а кхийна, сакхетарг хинна, кхийна а кхийна, воккха а хинна латташ вола саг ва, ший ахча тӀара сагӀа ле воалл из. ТӀаккха хьарам дац. Но амма цунгахь тафсил да тӀаккха. Тафсил малагӀа дар? Тхьовра вай дийца тафсил да-кх. شدة الاهتمام дале карахӀат да, тӀехьабаьлча кхалнаха хьарам да, моттийта дале хьайна хьарам да, ца воаллаш дале карахӀат да, веннача сага сагӀа ле хьаьшаш оттаде валле мустахьаб да. Вот из тафсил да хьона тӀаккха, йоах имам Зайядича. وكذا وافقهما الفقيه الأصفهاني في كتابه تحفة السالكين. Цу Ибн Хьаджарои Зайядичои аьннача тайпара жоп деннад хьона аль-Факъихь аль-Асфахани яхачо, йоах Ибн Хьаджаро. Факъихь аль-Асфахани яхар из ва имам аль-факъихь аль-Ӏаллама Абу Ӏабдиллахь Мухьаммад бин Ахьмад ат-ТӀайиб ан-Наширий аш-ШафиӀий яхаш ва из. ЧӀоагӀа воккха имам ва из. Фатава ан-Наширий яхаш цӀи хезад цун фатаваш. Из إيضاح الفتاوي في النكت المتعلقة بالحاوي яхаш. Имам Къазвиничун аль-Хьави СагӀир яхаш ШафиӀий мазхӀаба доккха жай да. Цу Хьави СагӀир яхача жайна ши шархь техад, цаӀ техар Хьафиз ибн ал-Мулаккъин ва, цо Хуласатул Фатави في تسهيل أسرار الحاوي аьнна техад, шоллагӀа техад Ӏалламату Нашири ва, воккха имам ва ер, воккха факъихӀ ва ер. Из إيضاح الفتاوي في النكت المتعلقة بالحاوي яхаш дола жайнашта юкъера жай да. Цу чу цо йоах. Из 874 году венна имам ва из, имам аль-Асфахани, воккха факъихӀ ва из чӀоагӀа. Цо йоах, цу жайна чу йоах цо: وأما قول الأصحاب, вай ШафиӀий мазхӀаба ӀобоагӀача Ӏаламнаха деш дола къамаьл дий, йоах. МалагӀа ер да из къамаьл? وأما إصلاح أهل الميت طعاما وجمعهم عليه الناس غير مستحبة. Саг венначул тӀехьагӀа, хьал укхо мел хоза йоах из, хьал ер да хьона хьукм. Саг венначул тӀехьагӀа нах вӀашагӀтеха, царна яа хӀама оттаяр суннат дац. Хьал из да цун хьукм, суннат дац из. Де мег, де мег. Ца деш дикагӀа дар, ца деш дикагӀа дар цун. Вот из да цар эггара чӀоагӀа шогагӀчар аьннар. Де мег, мег. Хьарам дац, вӀалла а хилац цун, бехк боаккхаргбац цох шариӀато. Ну, из дар суннат дац, ца деш дикагӀа да цун яхаш дола из къамаьл дий, йоах укхо. قلت, йоах Асфаханичо: هذا إذا لم يوص الميت بالتصدق. Ер-м веннача саго сагӀа леар васкет даь доацача хана мара дац. أو بإطعام الحاضرين في يوم موته من ثلثه. КхоалагӀа дакъачара, ше веннача дийнахьа, цунна яа хӀама ле аьнна цо васкет даь деце мара дац из. Ну, فإن الوصية بذلك صحيحة ولا كراهة. Хьажал, йоах укхо. Из таьзет хьабаьхкача наха даа хӀама де аьнна васкет дар, из васкет сахьихь чакхдоалаш да, из васкет дар карахӀат дац. Цхьаболча наха яхача тайпара. بل, йоах укхо, يستحب استحبابا مؤكدا, чӀоагӀа суннат да, المسارعة إلى تنفيذ وصيته حال الموت, вала ма валлалингехь, цу сахьте васкет чакхдаккха оттар суннат да, васкет чакхдаккхар парз ма дий, цу сахьте чакхдаккха хьажар чӀоагӀа суннат да. ونصوص الأصحاب متقاطعة على ذلك مصرحة, вай ШафиӀий мазхӀабах ӀобоагӀаш болча имамаша хьадеш дола къамаьл хаьтта хьахайташ да, Ӏа хьакхета дезаш доацаш белггала хьааьнна, из васкет чакхдаккхар парз долга. ТӀаккха йоах укхо: والوصية بذلك قربة مندوبة إليها. Хьал, васкет чакхдаккха дезий, из васкет хьадар-м карахӀат да сага шийна яхаш, цхьаболчар деш дола къамаьл харц да. Укхо йоах: валлахӀи, сона кодаме хьабаьхкача наха даа хӀама дуаде, сона сагӀа ле аьнна васкет дар дий, Ӏибадат дакъа да. Хьал, из васкет дар суннат да хьона, васкет делахь, йоах имам Асфахани ан-Нашири яхачо. Цо воккха имам ва хьона вай мазхӀабага. ТӀаккха укхо иштта аьннад хьона, йоах Ӏумара. ТӀаккха йоах Ӏумара: وكذا وافقهم شارح الطريقة المحمدية. Ва ат-ТӀарикъатул-Мухьаммадийя яха жай да. Цун шархь теха волаш ва имам. Вот акхарна شارح الطريقة المحمدية аьлча акхарна вовзар цу духьа Ӏобелгалваь вац. Из малув? Из الإمام العلامة الفقيه عبد الغني النابلسي الحنفي الحسني ва из. Ӏабдул-ГӀани Набилиси яхар чӀоагӀа машхӀур волаш воккха имам ва. Хьанафий мазхӀабага волаш, пайхамара тӀехьенах ӀобоагӀача имамашта юкъера имам ва из. Из شرح الطريقة المحمدية яха жайна ловш дар الحديقة الندية شرح الطريقة المحمدية яха жай да. Цу жайна чу йоах укхо. Цо йоах, из суннат да йоах, саг веннача метташка да тӀехьабаьлча кхалнах боацаш, да када а доацаш, суннат да йоах. ХӀана? Дикача наха, бусалба наха леладу из йоах. ХӀана аьлча пайхамара аьннадар йоах, لقوله صلى الله عليه وسلم: وما رآه المسلمون حسنا فهو عند الله حسن. Бусалба наха Къуръана духьал доацаш, сунната духьал доацаш, Къуръано, суннато сутара веш болаш бола наькъашта юкъера хьаийца, лаьрхӀа е куц белгалдаь деце, цу тайпара наха хьадахьаш дола дика хӀама дий, из Далла гарга дика хӀама да хьона, аьннадар пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Хьал ер хьадис дий: ما رآه المسلمون حسنا فهو عند الله حسن яхар. Цхьаболчар ер хьадис сахьихь да, даӀиф да, мункар да, дагӀац яхаш къамаьл ду. Хьажал, ер хьадис дийцар имам Ахьмад ва хьона. أخرجه الإمام أحمد في المسند بإسناد حسن عن ابن مسعود. Ибн МасӀуда цӀерагӀа хьасан иснад долаш. وأخرجه الحاكم في المستدرك وقال إسناده صحيح. Хьал, Хьакимо Мустадрака чу хьадийца, цун иснад сахьихь да аьннад. ووافقه الذهبي. Хьажал, Хьакима мутасахӀил ва, цо Мустадрака чу сахьихь доацача хьадис сахьихь да аьннад яхаш дола жоп дӀадоал хьона, цул тӀехьагӀа Хьафиз ЗахӀабий цу тӀа а ваха, да ер сахьихь аьннад Хьафиз ЗахӀабийчо. Хьафиз Сахавийчо йоах, хьал Хьафиз Сахави дунен вовзаш ва. Хьафиз Сахавийчо сахьихь да къамаьл, даӀиф да аргдац, кӀезига дика вола саг ва мара. Цо йоах في المقاصد الحسنة яхаш, я гӀордаьнна долаш дола, Хьадис дувцаш да-кх цу чу, هو موقوف حسن. Из къамаьл Ибн МасӀуда къамаьл да, мавкъуф къамаьл да из. Амма бакъда иснад хьасан да цун. Мавкъуф хилча а, марфуӀ хьукм дола хьадис ма дий хьа из, хӀана аьлча тӀехьа Далла гарга из хьасан дий, деций Ибн МасӀуда ховргдацар, пайхамара хьа ца аьлча, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха ер къамаьл хьа ма доагӀий пайхамара цӀерагӀа, йоах укхо, доагӀа. Масала, йоах цо, كاتخاذ الطعام لروح الميت في الأيام المعتادة، ذلك من أمور المباحات فيصير عبادة. Саг венначул тӀехьагӀа кхаь ден, кхаь бус даа хӀама кийчдар, веннача сага тӀера сагӀа. Суннат да из, йоах. ХӀана? Яа хӀама кийчъяь нах чубехар мубахь ма дарий хьа, любое время дар. А веннача сага сагӀийна Ӏа аьлча, уже къурбат хул хьона из. ХӀана, цунга нахьи даь дац, сагӀийна веннача сага тӀера яа хӀама мала аьнна нахьи даь дац, хьакхетадаьд укх имамаша. Укхо из йоах. Хьажал, диъ мазхӀабагахь, масайтта бӀаь жай тахкадар аз. Цхьан метташка из къамаьл кора ма дагӀац, цхьан имамо хьадеш яхаш, цхьацца болча дийшача наха къамаьл ду. Хьал, е жай Ӏояздар Ики Ӏумар ва. Ики Ӏумар 1998 год веннав. Валлахь, цхьа 30 шу хьалха яздаь, вай мехкара Ӏаламнаха дӀахьийха жайнашта юкъе жай да хьона. 1960 год, в конце, Сибрера цӀабаьхкача хана яздаь дар цу хана чу. Вопрос юха хьаюкъе ма даьллинге. Хьажал, укх имамо ер йоах, укх имамо ер йоах, укх имамо ер йоах, укх имамо ер йоах яхаш. Хьал жай хьадоаладу хьона укхо, имам хьавоалаву укхо, малагӀа мазхӀабагӀа ва хьавоалаву укхо. ТӀаккха, значит, хьал дуккхача имамаша даь къамаьл да. ТӀаккха йоах Ӏумаро: كذا تدل عليه النصوص الآتية. Хьажал, ер тӀехьа ӀодоагӀаш дола хьадисаш да, йоах Ӏумаро. Таьзет даа хӀама далар веннача сага тӀера сагӀийна суннат долга хьахайташ да хьона. Пайхамара хьадис доагӀа йоах укхо, «Хьаятул хьайван» яхаш, Хьафиз Дамири яхачун жай да хьал, Хьафиз Дамири чӀоагӀа воккха имам ва. Да, Нававийчун Минхьажа шархь дехад цо, Ан-Нахьджул Ваххаж яхаш шархь дехад цо. ЧӀоагӀа воккха хьафиз, воккха факъихӀ ва из. Цо «Хьаятул хьайван кубра» жай да, цу чу хьадоаладаьд цо: إن الميت يفتتن في قبره سبعة أيام، ولذا استحب أن يطعم عنه تلك الأيام, йоах цо. Пайхамаро йоахар, венна саг ворхӀ ден, ворхӀ бус каш чу барт хоаттам эцаш ва, цудухьа элчан асхьабаш ворхӀ дийнахьа, ворхӀ бийсан саг веннача сага тӀера яа хӀама юаяр, сагӀа далар леладеш а суннат да яхаш а бар яхаш да хьадис, цу чу хьадисад цо, йоах Ӏумаро. وكذا في فتاوى ابن حجر الهيتمي фатава чу хьадоагӀа из, ودرر المنصورة яхаш жай да Хьафиз СуютӀа, цу чу хьадоагӀа из, وتنبيه المغترين яхаш жай да, цу чу хьадоагӀа из. Ер хьадис вай дешад, ер сахьихь хьадис да. ТӀавуса ӀодоагӀаш, «Хьилятул авлия» яхача жайна чу Хьафиз ал-Асфахьанечо, иснад сахьихь долаш, берригаш сикъаташ болча хьадисаша хьадис да ер. Ер Хьафиз СуютӀечо «Шархь Муслима» чу дешад хьа, «Ад-Дибаж Ӏала ал-Минхьаж» яхаш, «Ӏала шархь ал-Минхьаж», «Ад-Дибаж Ӏала шархь ал-Минхьаж» аьнна да. Е имам Нававийчун «Сахьихь Муслим» яха жай, «Ал-Минхьаж» яхаш ма йий цун цӀи. Вот цу чу «Ал-Хьави лил-Фатава» яхаш жайна чу къаьстта жай даьд СуютӀечо. Къаьстта жай даьд, «طلوع الثريا بإظهار ما كان خفيا», иштта названи йола жай даьд цо. Цу чу цо хьадешад, хьадис сахьихь да. Ер хьадис далил да хьона, йоах Ӏумаро, суннат хилара кхы а. وفي عين العلم للقاري. Хьал Мулла Ӏали ал-Къари яхаш воккха имам ва-кх. «شرح عين العلم وزين الحلم» яхаш цу тайпара жай да цу Мулла Ӏали Къарис даь. Цу чу йоах Мулла Ӏали Къарис: ويتصدق الولي قبل مضي ليلة، فإن الميت حينئذ كالغريق المتغوص يريد الخلاص والنجاة. Хьалхара ди бийса дӀадалалехьа дий, хьалхара ди бийса дӀадалалехьа, цу веннача сага цӀен наха цунна сагӀа далар суннат да, хӀана аьлча тӀехьагӀа, из каша воаллаш вола саг цу хьалхарча денашка, мишта ва аьлча, хила Ӏо водаш латташ, орца дехаш волча сагах тара ва из. Цудухьа цунна хьалхара ди бийса дӀадалалехьа сагӀа дала волавалар суннат да хьона, а сагӀа дӀадихьа дӀалучох хьашт боалабаьчох ма оалий. ДӀа из хила чу водаш латташ, орца вехачоа тара ва хьона яхаш дола къамаьл хьадис да. Из хьадис дийцар Хьафиз ал-Байхьакъи ва. Хьафиз Байхьакъи «ШуӀаб ал-Иман» яха жай да Байхьакъис, цу чу «الرابع والستون» аьнна цу тайпара дийкъа цига йоах цо: «فصل في زيارة القبور». Кашамашка зерате вахар суннат хилара аьнна фасл да, цу чу хьадис хьадийцад цо, 10-й томе, 7527 цхьаъ, а цхьаькха тӀабӀатагахь 11-й томе, 8855 ва. Цу шин метташка хьадис хьадийцад цо МуджахӀидах. МуджахӀида йоах, عن ابن عباس йоах, аьнна, رضي الله عنه. Хьал Ибн Ӏаббаса йоах, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамара аьлар: ما الميت في القبر إلا كالغريق المتغوث. Хьал, ما الميت في القبر إلا كالغريق المتغوث. Каш Ӏочувилла волаш вола венна саг, хил чуводаш, орц дехаш латтача сага тара ва шо. ينتظر دعوة تلحقه من أب أو أم أو أخ أو صديق. ДуӀага, сагӀага сатувсаш ва из, даьгара а, наьнагара а, вешийгара а, йишийгара а, доттагӀчунгара а, новкъостагара а. فإذا لحقه كان أحب إليه من الدنيا وما فيها. Из дуӀеи сагӀеи маьл цунна хьакхаьчача, укх дунен, укх дунен чу мел долча хӀамал боча хул цунна из цу хана. وإن الله عز وجل, лакхе волча Дала, ليدخل على أهل القبور من دعاء أهل الأرض أمثال الجبال. АллахӀа кашамаш боахкаш болча наха, дунен чу дийна а болаш наха деш дола дуӀашта, сагӀашта тӀера лоамаш миссел доккхий маьлаш Ӏочудилла шоана. وإن هدية الأحياء إلى الأموات الاستغفار لهم. Дийнача наха байнача наха лургдолаш дола совгӀат царна Даьлагара гешт дар дехар да шоана, яхаш дола хьадис хьадоагӀа. Ер хьадиса цаӀ, шиъ никъ даӀиф ба. Но وله الشواهد, шахӀидаш доагӀа цун, منها ما أخرجه الحافظ ابن الجوزي, цо дийца хьадис доагӀа, في كتابه البر والصلة яха жай да, عن عبد الله بن عباس да из. Цига йоах: هدية الأحياء إلى الأموات الاستغفار لهم، وإن الله ليدخل على أهل القبور من دعاء الدور أمثال الجبال، والحديث حسن. Цу метташка дийнача наха байнача наха дӀалургдолаш дола совгӀат-м царна гешт дар дехар да. Лакхе волча Дала-м лоамаш миссел долаш дола доккхий дикаш Ӏочудел каш боахкача наха, дӀа дийнача наха хьателчарна тӀера, яхаш дола ер хьадис доагӀа, ер цун шахӀид да. ТӀаккха тхьовра цу Ӏумара хьадоаладаь хьадис дий, цу Мулла Ӏали Къарис доаладаь хьадис. Вот из حسن لغيره да, из хьужжат долаш. Из хьадис да хьона цига кхы а далил Мулла Ӏали Къарис алача тайпара, йоах Ибн Хьаджар, Ӏумара. ТӀаккха йоах Ӏумара: وقال العلامة الصفوري في النزهة. نزهة المجالس яха жай да. نزهة المجالس ومنتخب النفائس яха жай да. Ер имам аль-Ӏалламат Ӏабдуррахьман бин Ӏабдуссалам ас-Сафури ШафиӀи яхача чӀоагӀа воккха имам ва, 896 году. Хьал цу жайна чу сахьихь доацаш, даӀиф долаш, мавдуӀ долаш хьадисаш доагӀа. Ну, цу чу хьадисаш доагӀар аьнна, вот ер имама дош дий цу жайна чу доагӀаш дола, чӀоагӀа доккха да. ХӀана? Ер Сафури чӀоагӀа воккха имам ва. ТӀаккха ер من كتب الرقائق оал цох, да, хьадис тохкаш, хьадис цӀендеш дола жай, цу жайна чу тӀакхе жай дац, цудухьа тасахӀул яьй цо. Но укхун ший жоп дий чӀоагӀа да. Вот цо йоах, цо аьннад йоах укхо. Цу чу хьадис доаладаьд укхо хьа. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамара йоах: لا يأتي على الميت أشد من الليلة الأولى فارحموا موتاكم بالصدقة. Хьалхара бийсал халагӀа йолча бийса йоагӀаргьяц шоана веннача сага, боккъал сагӀийца вехалаш шоай дина воша цу хьалхарча бийсан, аьннад пайхамара, صلى الله عليه وآله وسلم, йоах. ТӀаккха ер قال الأستاذ المحقق شيخ محمد المنور المدني яхаш воккха имам ва. في رسالة, цхьа рисала жай даьд цо. كتبه في بيان ثواب صدقة الميت, иштта жай даьд цо. Цу чу йоах цо: وقد روي عن رسول الله صلى الله عليه, пайхамара цӀерагӀа доагӀаш къамаьл да йоах. أنه قال: لا يأتي على الميت أشد من الليلة الأولى فارحموا موتاكم بالصدقة. Хьалхарча бийсал халагӀа йолча бийса веннача сага йоагӀаргьяц шоана, боккъал сагӀийца вехалаш из, аьнна. ثم قال: ذكره في نزهة المجالس, чу хьоахадаьд ер хьадис, аьннад цо. وذكره أيضا الشيخ إمام زادة السمرقندي المتوفى سنة في كتاب شريعة الإسلام яхаш, имам Самаркъандичун жай да цхьаькха. 573 году хинна имам ва из. Шин цу боккхача имама жайнашка хьоахадеш да ер хьадис. Но амма бакъда укхун иснад хаьдда сахьихь да, сахьихь дац аьнна тохкам баь Ӏаламнаха моттиг яц, цудухьа иснад даӀиф хила йиш йолаш да укхун, сахьихь хила йиш йолаш да укхун. Но амма бакъда ер хьадис как шахӀид, как истинас доаладаьд аьнна дий, новкъа дац ер. ХӀана? Дуккхача имамаша хьакхийлад из, делахь хаьдда сахьихь дий ца ховш, хьадис санна доаладаьдар укхунча Ӏумара ала дезаш моттиг яц цига, хӀана яц аьнначул тӀехьагӀа далила доаладаь дац ер Ӏумара. ДӀа далилаш Ӏобуллаш ма хьалха а къамаьл доагӀа цига, дуккхача имамаша хьоахадаь дувцаш аьнна, иштта хьоахадаьд из. Кхы а ТӀавусах доагӀа къамаьл да хьона, тхьовра вай Ӏодийцача тайпара йоах укхо: إن الموتى يفتنون في قبورهم سبعا فكانوا يستحبون أن يطعم عنهم تلك الأيام. Хьал, ер цаӀ, шиъ, кхоъ, диъ, пхиъ, ер нусусаш дий, вот акхар хьахайт хьона цу хьалхарча дийнахьа, шоллагӀча дийнахьа, кхоалагӀча дийнахьа, из таьзет даа хӀама долаш суннат долга, тхьовра вай дийцача тайпара йоах Ӏумара. ТӀаккха йоах Ӏумара: قال ابن حجر ал-ХӀайтамичо аьннадар йоах. Хьалахь дика уйла елахь йоах укх къамаьла. فإن قلت, Ӏа оале йоах. ХӀанз хаттар дар хьалуш. لم كرر الإطعام سبعة أيام دون التلقين؟ قلت: لأن مصلحة الإطعام متعدية وفائدتها للميت أعلى، إذ الإطعام عن الميت صدقة وهي تسن عنه إجماعا. Да, Фатавал Кубра да-кх Ибн Хьаджар ал-ХӀайтамичун. Е хӀанз вай Ӏодийца долаш дола ТӀавус хьадис Ӏодийца, из ворхӀ ден, ворхӀ бус. Да, хӀана дувцаш дар асхьабаша яха къамаьл Ӏодийца. Из моттиг цо йийцача хана цунга хаьттадар: ай, да, талкъин дар оал-кх вай, заӀам дешар оал вай цох. Из талкъин дар суннат да. Цунга хьадоагӀаш хьадисаш да. Салафаша леладаь моттиг я из хьадисаш, цаӀ, шиъ, кхоъ, сахьихь деце, амма бакъда حسن لغيره долаш, иснад хьасан долаш, хьал. Хьафиз Сахавичун жай да, الإيضاح والتبيين بمسألة التلقين яхаш жай да Хьафиз Сахавичо да. Дийша мел волча сага Хьафиз Сахави волча, талкъин хьадис дий, вӀалла дагӀац яхаш вари, Ӏочухьажа мара везац цу жайна чу. Нагахь дийша саг ше вале, ше цо хьадеш дола къамаьл цунна ховргда, диъ мазхӀаб волча Ӏаламнаха нусусаши хьадисаши цо хьакхувл, талкъин суннат да. Хьалхарча дийнахьа мара цо кхаь ден кхаь бус, ворхӀ ден ворхӀ бус юха керта хӀана дахац вай талкъин, даа хӀама ворхӀ ден ворхӀ бус керта санна даьхад? Аьнна хаттар оттача Ибн Хьаджара аьннад хьона йоах укхо. ХӀана аьлча, даа хӀаман пайда чӀоагӀагӀа ба. Дуача хӀаман пайда веннача сага дукхагӀа дӀакхоачаш ба, хӀана аьлча, даа хӀама сагӀа да. Хьал, الإطعام عن الميت, веннача сага тӀера даа хӀама дуадар наха сагӀа да, сагӀа далар суннат да إجماعا, аьннад Ибн Хьаджара. Хьал, укхо хьагайт хьона, сагӀа луча наькъа тӀа Ӏолуш дола даа хӀама дац хьона, кадар яхар даларг а валар. ТӀаккха Хазанатул-Фатави яхаш цхьа жай да. Хьанафий мазхӀабагахьа доккха жай да из. Хьажал, Хазанатул-Фатави яхар كتاب اختصره الإمام العلامة أحمد بن محمد الحنفي яхаш воккха имам ва. Цо МаджмаӀул-Фатава яхаш Хьанафий мазхӀабагахьа, Хьанафий мазхӀаба кертера мел долаш дола жайний масъалаташ чугулдаь жай да, цун ихтисар долаш цо даь жай да, цу чу аьннад хьона цу имама йоах укхо. إذا أوصى الميت باتخاذ الطعام بعد وفاته للذين يحضرون التعزية يجوز ذلك من الثلث. Кодаме хьабоагӀаш болча наха даа хӀама дуаде аьнна веннача саго валлахӀи васкет дой, из васкет сахьихь да, يجوز яхар, يصح, васкет сахьихь да, из васкет хьадар хьанал да. يجوز аьлча يصح ويحل яха ши маӀан хьадоал цун. Хьанал да аьлар цо, иштта Мулла Ӏали Къарис аьннад из, Ӏалламат ТӀахьтавичо аьннад из, да, ер ГӀуньятул-Мутамалли яха жай яздаьчо цо цу чу белгалдаьд, Хьанафий мазхӀабагахьа васкет чакхдаккхар, кхоалагӀа дакъа тӀара парз да. Иштта цар белгалдаьд хьона, дукха къамаьлаш да хьона цар оагӀорахьа, из мегаш хилара, из суннат хилара йоах укхо. ТӀаккха йоах Ӏумара: قال الشيخ سليمان الطوخي. Сулайман ат-ТӀухи, ас-Сулайман ал-Чухи яхаш сийлахь Ӏалам саг ва. ЧӀоагӀа воккха Ӏалам саг хиннав из. Цо аьннад йоах: ويؤخذ من ذلك أن الوصية بقراءة القرآن على القبر وبإطعام المعزين بما جرت به العادة وهو من مؤنة التجهيز على تردد فيه. Да, Минхьажут-ТӀалибин да-кх. Цу Минхьажут-ТӀалибин да Дагестане сийлашкахь печатать даьчоа, цу сийлахьа Ӏаламнаха таӀликъаташ даьд. Цу метташка, цу сийлашкахь печатать даь долаш дола Минхьажут-ТӀалибин да, 72-й страница йолаш, первый том я из. Вот цу чу цо белгалдаьд хьона йоах цо, Сулайман Чухи, воккха мухьаккъикъ волаш сийлахьа Ӏаламнахах Ӏалам саг ва из. Ер الشيخ سليمان الطوخي أو التوخي الداغستاني الشافعي العالم الفقيه волаш воккха Ӏалам саг хиннав ер. Вот цу чу цо йоах. Да, васкет чакхдоаккхаш, васкет чакхдаккха цхьацца хӀамаш дувцача метташка йоах цо, васкет дувцача метташка йоах цо. ХӀанз вай Ӏодийцача къамаьлах хьахов йоах. Каша юххе Къуръан дешийта ворхӀ ден ворхӀ бус аьнна цо васкет дой, из васкет чакхдаккхар парз да. Таьзет даа хӀама ду, баьхкача наха даа хӀама дуаде аьнна васкет дой, Ӏадатага латтача тайпара, из васкет чакхдаккха дезаш хул, из васкет чакхдаккхара чот дий, цу веннача сага боахама тӀара хул хьона, аьнна цо къамаьл даьд хьона йоах укхо. ТӀаккха йоах Ӏумара, Ик Ӏумара йоах тӀаккха. قال الشيخ عمر بن آكرح: والتصدق ليحترز عن غيبة الناس مأجور فضلا عن الإخلاص، لقول العلامة ابن حجر الهيتمي. Хьажал, йоах Ӏумара. Наха хьайга хӀама ца алийта, масала, хьо вагӀаш мехка Ӏадат да, саг венначул тӀехьагӀа царна яа хӀама луш. Деллахь, хӀанз аз яа хӀама ца енначул тӀехьагӀа са гӀийбата хӀаман чугӀоргбий хьогӀ уж аьнна, уж нах лорабе дий? Вешта хье сагӀа даккха воаллаш ца луш, духхьал нах лорабе Ӏа луш дола сагӀа дий? Цох тӀехьа маьл хул хьона, а Даьла духьа веннача сага сагӀа далаш мишта хургбацар хьона из маьл, тӀаккха, йоах Ӏумара. Хьал, из наьха метташ лораде аьнна Ӏа луш долча сагӀа маьл хулга хьахайт хьона укхо Ӏумаро даьча къамаьлах, Ибн Хьажаро даьча къамаьлах. لقول العلامة ابن حجر الهيتمي чу йоах, е Фатава аль-Кубра яхача жай да-кх из, وقد سئل, хаьттадар цунга. عما يفعل في يوم الثالث بعد موته من تهيئة أكل وإطعام للفقراء وغيرهم. وعما يعمل يوم السابع كذلك. ДӀа кхоалагӀча дийнахьа саг венначул тӀехьагӀа цу наха цар леладеш дола цхьа Ӏадат, дӀа шоай мехка латташ дола Ӏадат да-кх цар дувцар. ХӀара мехка тайп-тайпара латт Ӏадаташ. ВорхӀлагӀа дийнахьа цар леладеш дола хӀамаш, цар белхаш фуд аьлча, цига Ибн Хьажара аьннадар йоах: جميع ما يفعل مما ذكر من البدع المذمومة لكن لا حرمة فيه. Е Ӏа мел дийца хӀамаш дий, хьарам дац. Ну, ца деш дикагӀа долаш дола доакъашта юкъера доакъаш да, карахӀат да. أقول, аз йоах, йоах Ӏумара: لعله لتخصيص اليوم بدون اليوم أو لعدم الوصية وفاقا لما في التحفة. Хьагуш панах укхунча, укхо даь къамаьл дий, йоах Ибн Хьажара. Духхьал цхьа ди къоастадаьнна да-кх из, вож дийнаш, къаьстта кхоалагӀа ди, къаьстта ворхӀлагӀа ди аьнна даь хила деза-кх из. ХӀана аьлча укхун хьакхеташ дола хаттар ма дий, къаьстта кхоалагӀа дийнахьа, къаьстта ворхӀлагӀа дийнахьа яхаш. ХӀана аьлча Тухьфата чу цо хьадаь къамаьл, из кад аьнна деце мег яхаш ма дарий, е васкет даь деце хул укхун из, йоах цо. ХӀана? Цудухьа из жоп Ӏочакхдалалехь, укхун жоп луш моттигашка аьннадар цо: ومن قصد بفعل شيء منه لدفع ألسنة الناس وخوضهم في عرضه بسبب الترك يرجى أن يكتب له ثوابا أخذا من أمره صلى الله عليه وآله وسلم بوضع اليد على الأنف في فساد الوضوء في الصلاة. Но амма бакъда, йоах Ибн Хьажара, из кхоалагӀа дийнахьа дале а, ворхӀлагӀа дийнахьа дале а, из яхь хӀама луш волаш вола саг вий, делахь нахага шийга хӀама ца алийта аьнна, из ле вале ма маьл хургба цунна, йоах. ХӀана? Пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم, дӀа ламаз деш латтача имамо ламаз дайхад цунна: хье дӀаводача хана мераш хьа а лаьций гӀолахь, наьха метташ лораде. ХӀана аьлча мерах цӀий денад аьнна, хьо вахав моттаргдолаш, хьа ламаз карадаьнна вахав моттаргдоацаш. Цунах хьахов вайна наьха метташ лорадар мустахьаб долга, тӀаккха цудухьа из мустахьаб хинначул тӀехьа наьха метташ лораде аьнна Ӏа луш долча сагӀа маьл луш хилча, веннача сага Даьла духьа сагӀа ле аьнна Ӏа луш хилча, мишта хургбац хьона из маьл тӀаккха, йоах Ӏумара. Хьалкхетта дезаш дола къамаьлашта тӀера къамаьлаш да хьона уж, йоах. ТӀаккха йоах Ӏумара, хӀанз тахькъикъ де воаллар. أقول, йоах. الحاصل, хӀанз вай Ӏодийцача къамаьлах вай хулаш йола чаккхе, йоах. أن الوصية بالإطعام من الثلث جائز. КхоалагӀа дакъа тӀара сона байнача, хьабаьхкача наха сагӀа ле аьнна даь васкет сахьихь да. Хьал جائز аьлча, صحيح وحلال яха маӀан доал цун. ХӀана аьлча يجوز аьлар, يصح ويحل яхаш дола маӀанашта юкъера маӀан хьадоалар вай цун, да, Ӏукъудашта вай Ӏа мел хоттача заман чу. Хьанал да, сахьихь да яха маӀан доал цун. وإطعام المعزين من الوصية ومن نصيب الكاملين من الورثة ومن تبرع الأجنبي كلها جائز على تردد فيه, йоах Ӏумара. Хьажал, йоах, цу кодаме хьабаьхкача наха васкет даьча хана, цу васкета тӀара даа хӀама дуадарий. Васкет даь доацаш шоай кхийна а кхийна, боккхий хинна латташ бола нах шоай кисара ахча луш дарий. ТӀаккха хийрача саго Даьла духьа шийгара луш дола хӀамаш уж, цар даа хӀама дуаде мегаш да уж, хьанал да из. Цхьацца болча Ӏаламнаха да, дац аьнна хилаф йолаш дале а, йоах. Но فإذا اطرد على هذا الأمر شيء آخر من المحظورات التي تأباه قواعد الشرع فهو لأمر خارج عنه. Хьажал, йоах Ӏумара. ХӀанз укх наха леладеш дола белхашта юкъера кхы-кхы болх Ӏоткхийта, йоах. ТӀаккха кхалнаха маӀанах вӀашагӀтохар. Кхалнаха маӀанах вӀашагӀтохандаь да ер харцахьа яхаш дола маӀан отт хьона цига чу хьайоах цо. Е кодаме хьабаьхкача наха даа хӀама далар харцахьа доландаь дала йиш яцар яха маӀан дац цун. Кхалнаха маӀанах вӀашагӀтоха йиш йоацандаь, уж вӀашагӀтохаш Ӏа хуле, цу мо моттиг ма кийчъе яхар да из, йоах. غير مختص بأمر الإطعام، والله أعلم. Хьал е даа хӀама дуаде, ма дуаде яха вопросах хоттаденна дац хьона из, йоах. Кхалнаха маӀанах вӀашагӀ ма бетта яха вопросах хоттаденна да хьона из, йоах. А бе дац хьона тӀаккха, любой метте кхалнаха маӀанах вӀашагӀ ма бетта. Кафе ма бетта, ресторане ма бетта. Ресторане кхалнаха маӀанах вӀашагӀкхувдаш меж дӀа а вахе, Ӏохайе, цига ма вала тӀаккха яа хӀама юаш. Кхычахьа ма вала тӀаккха яа хӀама юаш. Хьал из кхалнаха маӀанах вӀашагӀтоха. Моттийта моллагӀа хӀама да, моттийта хьарам. МоллагӀа заман чу моттийта Даьла духьа дийшача сага, къеча сага, бунна, маьждига, хьужаре, наькъа ахча хьарам а даьр да-кх. ХӀана аьлча моттийта Ӏа даь хӀамах Дала маьл лургбац. Из моттийта доландаь да. Бой рузкъа дар хьога сагӀа ле хьан йоах, хьаьша баьхкача наха меттала дӀадихьа дӀадала хьарам дий хьона. СагӀа дехарг везача цунна дала хьарам дий, да, дер да, цхьа сом далар-м да, маьх кусок ялар-м да, цар боахам дар хьарам дий, да. Из бой рузкъа долаш даь да хьона. Наьха декхар долаш даь да из, йоах Ӏумара. Ну, амма бакъда, наьха декхар далац хьох. Бой рузкъа тӀара дац хьа из. ТӀехьа белхаш кхалнаха а дац хьа из. Кхалнах маӀа нах вӀашагӀтеха бац, Ӏа моттийта валац хьо. Хьай веннача сага тӀера Даьла духьа сагӀа ле воалле хьо воал. ТӀаккха из-м суннат да. Васкет даь дий, да, из-м чакхдаккхар парз да. Яхаш цу хӀаман тӀа совца деза вай, йоах Ӏумара. فالتطويل بخلاف هذا تطويل بلا طائل تحته وتفريق بين المسلمين، نعوذ بالله من ذلك. ТӀаккха Ӏумара, хӀанз дӀахо ер дувцар дий, йоах. Хьал, кхы совнагӀа хӀама дувцар дац аз, йоах. ХӀанз аз Ӏадийцача къамаьлал, хӀанз аз бийцача белхал совнагӀа из Ӏадувцар, цхьаккха Ӏаткхета пайда а боацаш къамаьл дӀаьхдар мара хӀама дац. Нах бекъар мара хӀама дац. Дала лорадолда вай бусалба нах бекъарах, йоах Ӏумара. Дала лорадолда бусалба нах бекъарах. Цудухьа шке хьал, укхо яь чакхлефий хьал, ахӀлу сунна болаш бола имамаш башха баьннаб. ТӀехьа велхара кхалнаха а доацаш, бой рузкъа тӀара доацаш, моттийта доацаш. Даьла духьа веннача сага сагӀа лургда-кх аз, е хьаьша баьхкача хьаьшашта сагӀа оттадергда-кх аз яхача хӀамангахьа башха баьннаб уж, йоах. Деш дикагӀа да, ца деш дикагӀа да аьнна. Хьарам ца хилара барт тайна. Хьал хьарам дац, барт тайнаб цар. Вай дувцаш дола бидӀат дац хьона, вай дувцаш дола бидӀат-м далалат ма дий, тилалар ма бий, жожагӀатех бола никъ ма бий, из хьарам хӀама мара мичад. ХӀана жожагӀате яха наказани хьарам хӀама мара мичай. Ер хьанал да, суннат да, суннат дац аьнна башха баьннаб уж, йоах. Суннат дац аьннараш ба, цар бух ба, царна тӀехьа болчар никъ ба. Суннат да аьннараш ба, цар болх ба, царна тӀехьа болчар никъ ба. Из суннат да яхар ражихь дар Ибн Хьаджар аль-ХӀайтами ва, хӀанз вай Ӏадийца болаш бола имамаш, цар къамаьлаш да. Васкет дича-м из васкет хадда чакхдаккха дезаш парз долаш да, цхьаболчар доккха дац аьнна дале а, доккха дац аьнначар къовл фасид дар, хӀана аьлча, Тухьфата чу Ибн Хьаджара ражихь даьдар, Зайяди чу ражихь даьдар, Асфаханчо ражихь даьдар. Вай къаваӀидашка ражихь да из, йоах Ӏумара. Цудухьа шке цу хӀаман тӀара нах бекъа бекъаш да хӀама гӀо. Даьла васкет чакхдоаккхар дац яха жоп хьаийца, Ӏамал еш ва, хьай Ӏамал еш вала. Таьзет хӀама юаргьяц аьнна Ӏамал еш ве, хьай Ӏамал еш вала. Ну, из васкет чакхдоаккхаш волчунга, из таьзет даа хӀама деш волчунга ала хӀама доацаш, нах бекъа ца бекъаш. Е шаккхе жоп хьо дийша саг вале нахага дӀаоалаш, иштта хьо веце нах бекъаргва вай, Дала лорадолда вай, дӀахо тӀехьавалар а, пайда боацаш тӀехьавалар да хьона, цох Дала лорадолда вай, йоах. ТӀаккха Ӏумара хьажал, йоах: فلا يمنع قول ابن حجر والزيادي إلا بقول من أقوى منهما كالنووي والرافعي. Хьал, Ибн Хьаджар аль-ХӀайтамичои, Ӏалламат Зайядичои, цу шинне из васкет дар сахьихь да, из васкет дар къурбат да, из васкет чакхдаккхар парз да, кхоалагӀа дакъа тӀара, аьларий цо? Аьлар. Цу шинне жоп юхадаккхац хьона, из васкет чакхдоаккхаргдац, из васкет сахьихь дац яхаш дола Нававийчун, РафиӀийчун къамаьл Ӏа хьацадоаладе вай мазхӀабагахьа. А Нававийчун, РафиӀийчун къамаьл хьадоаладе, васкет чакхдоаккхаргдац аьнна. Къамаьл яхар дац. Значит, Ибн Хьаджареи Зайядийчун жоп да имам ШафиӀий мазхӀабагахьа ражихь дар, валлахӀи, со венначул тӀехьагӀа сона даа хӀама дуаде аьнна васкет дар суннат да, къурбат да из. Из валлинга из васкет цу сахьте чакхдаккхар суннат да, а васкет ше чакхдаккхар парз да кхоалагӀа дакъа тӀара. Цун бой да диса дарий, диса деций. Хьал из имам ШафиӀий мазхӀаба жопашта юкъера жоп да. Кхы а йоах Ӏумара хьалха: فإن قيل ما تقول في حديث رواه البيهقي في دلائل النبوة عن عاصم بن كليب عن أبيه عن رجل من الأنصار. Кхы а цхьа хьадис ма доагӀий цу метташка, йоах. Вот, из хьадоаладу укхо Мулла Ӏали Къарис «Миркъатул мафатихь» чу доаладаь долаш дола къамаьл. خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في جنازة فرأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يوصي الحافر يقول: أوسع من قبل رجليه وأوسع من قبل رأسه. فلما رجع استقبله داعي امرأته، أي زوجة المتوفى، فأجاب ونحن معه، فجيء بالطعام فوضع يده، ثم وضع القوم فأكلوا، فنظرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم يلوك لقمة في فمه، ثم قال: أجد لحم شاة أخذت بغير إذن أهلها. الحديث. Вот ер хьадис Ӏасим бин Кулайба дийца къамаьл да-кх. Цо йоах, са дас аьлар, ансарашта юкъе цхьан саго йоахар. Ансарех вола саг сахьаби ва. Тхо дахар Элчанца, цхьа саг дӀаволла. Кашамашка чудоагӀаш, цу веннача сага сесаго вайта саг духьал вера тхона, аьнна, иштта хьадисат я хьадис Ӏумара. أي زوجة المتوفى. Тхо дӀа а дахар, даха-даха Ӏо а хайшар, яа хӀама Ӏооттаяр, хьаийца яа хӀама йиаяр оаха. Пайхамаро е устагӀа даь пурам йисбийна бац, устагӀа дулла даккха аьлар. ТӀаккха йоах мулла Ӏали Къарис: فهذا الحديث بظاهره يرد على ما قرره أصحاب مذهبنا من أنه يكره اتخاذ الطعام في اليوم الأول أو الثالث أو بعد الأسبوع، كما في البزازية. ТӀаккха цун къамаьл Ӏодувц цо. Хьажал, йоах Ӏумаро. Ер а доах хьона укхаза кхы а яхилга да из. Е Ӏасим бин Кулайба хьадис доах хьона, цу Ӏасим бин Кулайба хьадисах мулла Ӏали Къарис ер карахӀат да яхача хьадисах къамаьл юхадоаккх, хӀана, дӀатӀадахьа дезаш хул из цар дийцар цхьан новкъа. Укхаза Ӏайоах цо цхьан новкъа. ХӀана, цу имамаша Ӏодийца къамаьл хьахайтандаь, тезета вагӀа мег, яхьа мег, иштта, иштта, иштта яхаш шин тайпара цар дийцар ши дакъа долга хьахайташ да. Цхьа дакъа тӀехьабаьнна кхалнаха е, бой рузкъа тӀара е, наьха деккха дӀа ца луш е, мотт дийте, ца воалаш е. Из шоллагӀа васкет чакхдоаккхаш е, сагӀа луш е, хьаьшаш чуотташ е. Ер суннат е, парз е, ер хьарам е, карахӀат е яхаш да. Ши новкъа долга хьахайташ да хьона къамаьл аьнна, укхо дийца е болх боах хьона метташка кхы а хьайоах Ӏумаро. ТӀаккха йоах Ӏумаро: إذا كان عمل الناس على قول لبعض العلماء فلا ينبغي إنكاره، لا سيما إن كان الخلاف في الكراهة، وذلك الإنكار جهالة عظيمة وجفاء منه، لأن مسوغ الإنكار على الناس شيء عسير بل متعذر، كما قال عز الدين بن عبد السلام: إنما الإنكار بما أجمع على إيجابه أو تحريمه. ТӀаккха йоах Ӏумаро: хьажал, йоах, Ӏаламнах башха баьнна долаш дола хаттар дий, цу хаттарах иштта мег, иштта мегац аьнна, башха баьнна, мегац аьннараш ба цхьан хаттара, мег аьннараш ба. Хьалаца кхой, тезета даа хӀама даа, веннача сага Даьла духьа сагӀа доаккхача метте, мегац, карахӀат да аьннараш ба, мег, хьанал да, суннат да аьннараш ба. Биъ ба. Царна юкъера цхьан юкъе хьаийцачоа, хьанал да аьнна леладечоа, карахӀат да аьнна дитачоа инкарло е йиш яц цо. فلا ينبغي, хьарам да царна инкарло яр, йоах. Къаьстта карахӀат де деза яхача хӀамага хӀета-вета. Цига ежа инкарло йий, харцахьа ма дий ер, сенна ду аз ер, леле хӀана дац аз ер яха инкарло йий? Вот из инкарло чӀоагӀа доккха Ӏовдалал я из, йоах Ӏумаро. Дин ца довзар я из, йоах. Жахалат, глупость я из, Ӏовдалал я из, дин ца довзар да из. ХӀана? Инкарло хьона могаш дола хӀама ма геттара кӀезига хӀама мара кемачат. ХӀана аьлча Ӏиззуддин Ӏабдуссаламо аьннадар йоах укхо: «إنما الإنكار بما أجمع على إيجابه أو تحريمه». Инкарло е бокъо яц хьона парз да аьнна барт тайна уммате, хьарам да аьнна уммате барт тайна шин хӀама мара. Даже карахӀат долча хӀамах инкарло е йиш йолаш вац хьо, хьога кхаьча жоп далар мара, кхы меттел. ХӀа? Ӏиззуддин Ӏабдуссаламас из къамаьл даьд хьона йоах. Мичахьа даьд цо из къамаьл? Из къамаьл Ӏумаро хьаийцад, из къамаьл дар аш-шайх Ӏумар ибн СаӀид аль-Фавтий ат-Тижани яхаш ва. «رماح حزب الرحيم» яха жай да. Цу чу цо йоах: «قال ابن عرفة», из аьлар йоах. قول ابن حزم къамаьл дий: «أجمعوا على أن متبع الرخص فاسق مردود، بما أفتى الشيخ المتفق على علمه وصلاحه عز الدين بن عبد السلام». Да, Ӏаламнаьха рухсаташ я-кх, цхьаволча Ӏаламсаго мег оал, вокхо мегац оал. Вот из мег яхачар жопаш хьаийдеш, Ӏамал еш волаш вола саг фасикъ саг ва аьннадар Ибн Хьазм Захири яхаш воккха имам вар. Цун къамаьл мардуд да хьона, цун къамаьл хьаэцаш дац хьона, йоахар укх имамо. Я Ибн Ӏарафа яхача воккха имамо. ХӀана? Ӏиззуддин Ӏабдуссаламас денна жоп бахьан долаш йоах из. Ӏиззуддин Ӏабдуссаламас фу йоахар? Ӏиззуддин Ӏабдуссаламо йоах: «لا يتعين على العامل إذا قلد إماما في مسألة أن يقلده في سائر مسائل الخلاف». Хьажал, йоах Ӏиззуддин Ӏабдуссаламо. Цхьан имама цхьан хаттара цун жоп хьаийца Ӏамал яьй а яьй, деррига хаттар цунна тӀехьа ваха декхар вац хьона, йоах. ШоллагӀа долча хаттара дий, вокх имама жоп хьаэца йиш йолаш ва хьо, йоах. ХӀана? «لأن الناس من لدن الصحابة إلى أن ظهرت المذاهب يسألون فيما صنع لهم العلماء المختلفين من غير نكير من أحد، سواء اتبع الرخص في ذلك أو العزائم، لأن المصيب واحد لا بعينه. ومن قال كل مجتهد مصيب فلا إنكار على من قلد في الصواب». ХӀана аьлча асхьабий хана денз царна хьадий, йоах Ӏумара. Асхьабий хана денз царна хьа. Абу Бакрага хаттар вий цхьа хаттар, шоллагӀвар Ӏумарга хоатташ вар, кхоалагӀвар Ӏусманга хоатташ вар, диълагӀвар Ӏаьлага хоатташ вар. Из мазхӀабаш Ӏояздаь далалехь тӀехьа кхыметтел. Цул тӀехьа мазхӀабаш Ӏояздаь даьнначул тӀехьагӀа, Даьллахь, ХӀара мазхӀаб да бакъ вий, е бакъвар цаӀ а волаш, вож гӀалат ваьнна ва, но гӀалат ваьнна вале а, цунна тӀехьа ваха йиш йолаш ва хьо яха ши жоп дар-кх Ӏаламнаха, «كل مجتهد مصيب» яхаш дола. ХӀаравар бакъ ва яха жоп да вай дегӀаш ма хӀета-вета тӀехьа ваха йиш ма йий хьа цунна. Е цаӀ мара вац царна юкъера бакъ Ӏа яхе, хьона санна ховз бакъвар малагӀвар Далла гарга. Но амма бакъда вайна из диъ бакъда гучахь Ӏамал е йиш йолаш. Иштта цо яхар хьаэца йиш йолаш ма хулий хьо. Цудухьа цхьан имамо яхаш, мишта доаладаьд ер Ӏумара, ер доаладаьд цу хьал, цхьан имамо яхаш дола жоп хьаийца, цун бух а болаш шарӀанга хьадоагӀаш къамаьла тӀехьа вахача сага инкарло е бокъо йолаш вац хьона бусалба саг. ХӀана гӀетта оаш ер сел чӀоагӀа, сенна ю оаш инкарло сел чӀоагӀа яхаш дола, цу къамаьла тӀехьа йоах цо из. Цудухьа акхар, тхьовра дӀабахача боккхийчар, укх боккхача Ӏаламнаха акхар беш соцамат тахан совца деза вай. ХӀана аьлча, е болх укхо хӀара жай Ӏобелгалду, укхо хӀара имам Ӏобелгалву, акхар къамаьлаш Ӏобелгалду, Ӏаламнаха башха баьнна хаттар хилар Ӏобелгалду, башха баьнна хаттара инкарло е бокъо йоацилга Ӏобелгалду. Из инкарло яр наха бекхар доларге, из ший личный дакъа, ший хӀава, дегӀа безам, ший политика хьалхаяккха воалларг доакъаш тӀехьара дакъа доларг хьакхетаду. Бусалба дина хӀама хьалдаккха воаллаш вац из саг тӀаккха. Цудухьа цу хӀаман тӀа совца деза вай. ТӀаккха Ӏумара хьажал йоах. Тухьфата чу Ибн Хьаджар ал-ХӀайтамечо раджихь даь къамаьл юхадаккха йиш яц хьона вай йоах цу цхьаькха хӀаманца. المعتمد الكتب، ترتيب الكتب المعتمدة في المذهب الشافعي, йоах Ӏумара. ШафиӀий мазхӀабагахь муӀтамад дола жайний аргӀа мишта эцаргья вай хьа. Эггара хьалха تحفة المحتاج بشرح المنهاج да, ونهاية المحتاج بشرح المنهاج да. Хьалхарча метте да уж. Цу чу доагӀаш ца хуле, шайх Закар ал-Ансари ва, тӀаккха Хатибу Ширбини ва, тӀаккха имам Зайяди ва, тӀаккха Ибн Къасим ал-Ӏаббади ва, сумма имам Ӏамира ва, тӀаккха Шабрамилиси ва, тӀаккха имам Хьалби ва, тӀаккха имам Шовбари ва. ИӀанат ТӀалибин чу доагӀаш къамаьл йоах цо. Ва де къамаьл иштта хилар хьабелгалдаьд воккха имам волаш, воккха Ӏалламат факъихӀ волаш Ӏали ЖумӀа яхаш ва-кх, Мисрера муфти хинна. Цо المدخل إلى دراسة المذاهب الفقهية яха жай даьд, цу чу Ӏобелгалдаьд, цу хӀанз Ӏумара Ӏодийцача тартибах да имам ШафиӀий мазхӀабагахьа муӀтамад долаш дола жайнаш из моттиг. Цул тӀехьа Ӏумара ер ше яздаь ваьнначул тӀехьагӀа дехьа-дехьа ер жай дӀахьийкхад пхи Ӏаламсага. Хьажал, эггара хьалха дӀахьийкхар ва Оздой Салмарзий Махьмад. Хьал Салмарзий Махьмад гӀалгӀай мехка волча сага ховш ва. Салмарзий Махьмад Оздой тайпан волаш, Наьсаре ваьха ва, Мухьаммад Басир яхаш воккха Ӏаламсаг волаш воӀ вар цун, ашӀари волаш, Ӏакъидатага, ШафиӀий мазхӀабах волаш, Къадири тӀарикъатах волаш, Хьажий мурдех вар из. Из 1911 год Ӏоваьв, 1987 год веннав. Цу метташка Ӏумара дӀа а хьийкха, ер дийша а дийша, цига чу йоах цо, хьал ӀотӀаяздаьд цу кулгаца. وأنا على تحقيق هذه المكتوبات في تصحيح إطعام المعزين إذا كان من وصية, йоах Салмарзий Махьмада. Хьажал, йоах, со Ӏумара яхаш дола хӀама бакъ хилара мухӀар тоӀадеш ва, но васкет дича. Васкет даь доацача хана ца дича дикагӀа да ер вай мазхӀабагахь, ца дар суннат да, дар хьарам дац яхача тӀа ва со. Но амма бакъда васкет дича парз да яхача тӀа ва со, йоах Салмарзий Махьмада. ШоллагӀа, Наьсарера ИбрахӀим-молла яхаш хиннав. Воккха Ӏаламсаг хиннав из, накъшбанди хиннав ИбрахӀим-молла. Хьал цо йоах: وأنا على ما قرره عمر بن إيكي في جواز إطعام المعزين إذا كان من الوصية. Аз укх Ӏумара яь дола белха мухӀар тоӀаду, тезета хьабаьхкача наха даа хӀама дуаде аьнна даь васкет да, сахьихь да, чакхдаккха деза, но васкет дича бакъ чакхдаккхар парз да яхача тӀа ва со. Васкет даь доацача хана из дар хьарам дац, ца дар дезагӀа да, суннат да. Хьадича маьл хилац цунна, къа а хилац цунна яха жоп тӀа ва со, йоах цо. КхоалагӀа воккха Ӏаламсаг волаш, Патийнаькъан СаӀад-молла оалаш хиннад цох. СаӀид ибн СаӀад яхаш ва из. Воккха Ӏаламсаг ва. Из 1886 году Ӏоваьв, 1981 году веннав из. 100 шу гаргга ваьха саг ва из. Вот цо йоах, وقال ما نصه: فإني أصدق ما في هذه الرسالة بالنظر إلى الكتب المعتبرة. Укх Ӏумара хьабаь болх бий, из болча тайпара цо нийсбаьб, цӀенбаьб аьнна мухӀар тоӀадеш ва со, муӀтамад долча жайнашка хьежачул тӀехьагӀа, йоах цо. Ӏумара из аьннадаь а йоахац, укхо хьахьекхадаь а йоахац. Диъ мазхӀабага муӀтамад долча жайнашка хьежа. Васкет сахьихь да, васкет чакхдоаккхаргда, васкет даь доацача хана тӀехьавелха а деце, моттийта а деце, бой рузкъа тӀара а деце, када а деце. Веннача сага сагӀа ле аьнна луш дола, сагӀа хьаьша отташ дола шу, из суннат да яхача тӀа ва. Из иштта ражахь да укхо. ВиълагӀа Яндарера Абу-Язид-молла яхаш хиннав, чӀоагӀа воккха, Ӏибадата чӀоагӀа волаш, Даьлах кхерара чӀоагӀа долаш, вараӀ яхаш долаш дола хӀама геттара чӀоагӀа долаш, амар-нахьи яхаш хӀама чӀоагӀа долаш, из мел волча сага вайза саг ва-кх из, майра а волаш, хӀама ах воккха воаш хинна Ӏалам саг ва. Из 1892 год Ӏаваьв, 1980 год веннав. Цо йоах: «وبتقوية ما قرره علماء عمر بن آكي وغيره أوقع التوقيع». Эки Ӏумара а, кхыболча Ӏаламнаха, цар баь болаш бола соцам цар баьчча тайпара ба, йоах аз. Васкет дича васкет сахьихь да, йоах аз. Васкет даь доацача хана веннача сага сагӀа ле аьнна луш дола даа хӀама суннат да, йоах аз. Иштта Чалдар-Хьажий Хьусайна йоах. Чалдар-Хьажий Хьусайна йоах: «وأنا أيضا على ما قرره عمر بن آكي». Со Эки Ӏумара баь соцам цу баьчча тайпара ражихь беш ва, йоах, со. Хьал Наьсарера йовлой уллаш массайтта 30 шера имам деш цига лаьтта Чалдар-Хьажий Хьусайна хӀара сага вовз-кх. Васкет дича васкет чакхдаккхар парз да, васкет даь доацача хана тӀехьа белла кхалнаха хьарам долга ма хой, кад карахӀат да, ца воалаш карахӀат да, моттийта карахӀат да, бой рузкъа тӀара хьарам да, наьха декхар дӀасалуш хьарам да, хьаьшашта суннат да, венна сага сагӀийна суннат да, васкет дича парз да яхаш дола Ӏумара баь болх барий, ва из болх иштта ба, йоах аз, йоах. Хьажал. А Ахлой Ӏусманага хьекхадаьр цу заман чухь. Вот Ахлой Ӏусмана йоах: таьзет кхаь ден кхаь бус Ӏохайна вагӀа мегаргва. Но амма диълагӀа дийнахьа, пхелагӀа дийнахьа, ялхлагӀа дийнахьа, ворхӀлагӀа дийнахьа даа хӀама далар-м суннат да, но хьалхара кхаь дийнахьа даа хӀама далар карахӀат да, васкет чакхдоаккхаргдац, йоах аз. ХӀана? Цо оттадаь долаш дола Ӏиллат شدة الاهتمام بأمر الحزن дац. شرع في السرور لا في الشرور дац. Ӏиллат таӀзият да, хьукм карахӀат да, васкет чакхдоаккхаргдац яхаш дола жоп тулжа даьхант Ӏусмана. Цох Дала къахетам болба цунна, Даьла раьза хилва, цо цу жопа тӀа Ӏамал яьй. Цун жоп хьаийца болхачар а шоай лоӀам ба. Но амма бакъда ШафиӀий мазхӀабагахь ражихь дари, Хьанафий мазхӀабагахь ражихь дари, васкет кхаь ден кхаь бус чакхдоаккхаргда яхилга да. Цудухьа шоайга йоах, цо дӀахьийкхад хьал, кодаме Ӏохайна вагӀа йиш яц, ворхӀлагӀа дийнахьа хьарам да, бидӀат да ма йоахий таханарчар. Таханара яхачар-м из карахӀат да, цунах дикагӀа дар шоана, но де мег, суннат ба аьнна никъ хьабоагӀа, шоай лоӀам ба шоана мичахьа цар. Из бидӀат да, из веннача сага сагӀийна даа хӀама денна волаш вола саг вий, вот из саг жожагӀате чугӀоргва, йоах цар. Наха даа хӀама дуаде аьнна даьй. Дика да, Даьла Элчано ма дуаде аьнна даьй, из мичахьа? Вот Ӏа мел яхар да хьона, Даьла Элчан цӀерагӀа цхьа къамаьл хьадоаладел? Хьал Даьла Элчан цӀерагӀа цхьа къамаьл хьадоаладел, дийша саг ма вий Ӏа. Кодаме, таьзет даа хӀама ма дуаделаш наха. Саг веннача наха вӀашагӀкхийтте Ӏохайша даа хӀама ма дуаделаш яха цхьа хьадис хьадоаладел? Дац хьона из хьадис. Но Джарира хьадис-м кхолладаь, из пайхамара хьадис мичад? Джарира хьадис-м сахьаби ва. Цун хьадис вай даьша а даьшад. Джариро йоах аьнна, Къайсо хьадийцадар, Къайсо йоах аьнна, ИсмаӀало хьадийцадар, Къайси ИсмаӀали Бухари, Муслима риджалах ба. Но ИсмаӀало йоах аьнна кхаь саго дийцадар хьа, Наср ибн Бабо дийцадар, Хушайм ибн Башира дийцадар, Ӏаббад ибн Ӏаввамо дийцадар. Хьал Ӏаббад ибн Ӏаввам من رجال البخاري ومسلم ва хьона, ховш хилалахь. Хушайм ибн Башир мудаллис ва, сикъат ва. Юкъера дай дӀабоагӀаш ва, къамаьл тешаме дац, хаьдда, да мало Ӏа белгалваьккха, хьахазар сона цо оале, оалаш Ӏаламнаха гӀовс фех. Ӏан хьаттири, إذا عنعن تطرق عليه احتمال التدليس. А Наср ибн Баб متهم بالكذب ва. «كنا نعد الاجتماع إلى أهل الميت» яхаш хьадис дийцар Наср ибн Баб вар, имам Ахьмада йоах аьнна, тӀаккха из риваят мункар ма хуларий. Но Хушайма риваят даӀиф ма хуларий. Но Ӏаббад ибн Ӏаввамо дийцар кхыча тайпара ма дий. Цо йоах, иштта аьлар, йоах ИсмаӀало, Къайсо аьлар: «قال لي جرير», Джариро аьлар сога: «تعددون الميت بعد الدفن؟ تعددون أهل الميت بعد الدفن؟» Саг венначул тӀехьагӀа Ӏо а хайша, из дӀавеллачул тӀехьагӀа кад хеста а веш дахаш хулий шо? «قلت: نعم», хул. «قال: كنا نعدها النياحة». Оаха-м тӀехьавелхар лоархӀар из. Хьажал, хьай къаьстта цхьа част я цо йийцар. Кад аьнна вӀашагӀкхетар хьо аьнна тайпара. Кхы а, «كنا نعد», Элчан асхьабех саг ва аьлча, пайхамара заман чухь мел цо аьлча, заман чухь тхо Элчан асхьабех цхьа тоаба яха маӀан мара а далац цун. Цудухьа марфуӀ хьадис дац, пайхамаро йоах мича йоахар цунна. Тхона хетар, цхьа дакъа мара дац аьнна ихьтимал да, цу тӀа ӀотӀахьа йиш йолаш да. Цудухьа берригача Ӏаламнаха цу тӀа ӀотӀахьа хьатӀа духьа мел болчар. Из мара кхы прямой хьадис мишта доагӀа, а мишта ала Ӏа из хьарам да? Цхьан Ӏаламсага из хьарам да аьнна дац. Ца дича дикагӀа да, дар хьарам дац мара. ЧоалгӀачар дарча дикагӀа да, суннат да аьннад цар. Хьал цу духьашка, е Ӏаламнах башха баьнна хӀама цовцадар вай. Ер мишта башха баьнна бар, ераш башха баьнна бар. Деллахь, ер ца дича дикагӀа да яхаш бола Ӏаламнах ба, акхар мухӀа ба, ер леладергдац. Да, ер дича дикагӀа да яхаш бола Ӏаламнах ба, ер сагӀа да йоах, ер леладергдац. Ну, дӀа-хьа кодаме бохаш, дӀа-хьа инкарлуц еш, дӀа-хьа ийгӀа боацаш. Цу наькъа тӀа дӀадаха дезаш да шоана вай. Лакхе волча Дала цу наькъа тӀа латта, бакъдолча хӀаман тӀа Ӏе. Цхьан тоабано яхар котдаккха гӀерташ долаш дола дегӀа безамах лорадала Дала товфикъ лолда вайна, Дала нийсдолда вай. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.